Quiu rimedo plei utilas por lerni la grecan? Ler la grecan. Plei parte homoi amas la ne mangis la viandon nur. Kion signifas? Kion signi ekzisto? Kia agrabla surprizo renkonti vin ĉi tie. La bruo de la bruo fosado. Ho, vi tre charme ridetas. Se ni successos, ni estos famai. Glazzi hockea. Glazzi hockea. Glazzi hockea. Consistas.